Bom dia minis. Kel vídeo li hoje N faze pamodi onti N encontra ku un amiga na kaminhu la ki N konxe na Facebook. Amiga N encontra ku el N ka konxe-l. E djobe na entre rosa e fla bo é ka Itelvina Lopes? N fla-l sim, pamodi? E fla e ami é bu fã númeru 1, ma sta grabadu bo. N fla grabadu mi pamodi? E fla na N pidi-u pa faze un vídeo la nen bu ka faze-m el. N fla, Bon, da-m so bu nomi, N ta djobe, más lógu N ta odja ki tipu vídiu ku pidi-m pa N faze, si ta da pa faze, N ta faze. Minis, kantu ki N ben, ki N odja pididu di vídiu ki e pidi, N konprende pamodi ki N ka fazeba. I oji gó, N rizolve na faze-l, pamodi kel vídiu li é inpurtanti. Minis, nhos dexa di ta ba photoshop pa nhos konpu fotu minis, pamodi kuza ka sta bunitu mas. E pidin pa N faze un video pamodi mi ranja ku mos na facebook, ma kantu mos ba djobel primeru bes, mes relasiona, ma dipos ma nunka mas mos ka ba ter del, ma kaba ma mos blokial na facebook. Kirida. Oxi N sa ben fla-u pamodi ki e blokiau. Ami na se lugar si mi era omi N ta blokiaba bo tanbe ah Pamodi abo na facebook na fotu bu sta toda murena sima kafe ku leti. E txiga na bo kuze ki atxa? Un preta sima bora kafe ah Na facebook bu sta peli fina Ke pensa ma e ta bai e ta po mo ta disliza. E ta txiga la e ta atxa rostu xeiu di boton sima kaza ku tunbenben. Mama, na facebook bu tene na fotu trinkadu na petu sima dos bin di kuskus. Gaju debe ser bai ku se leiti pia po kuskus. O ke txiga ke atxa dos kufongu. Modi ki bu kre pa e ka disepsiona, ah? Mas e tinha ki ta kumeba simé pamo fomi e tinha, ah? Lobu fla pa boka baziu dexa lingua intxadu. Dipos go, e ka ba mas. Pamodi disepson, minis, ka ten nada pior ki disepson. Minis, nhos para di ta ba photoshop pa nhos konpu fotu, ah? Nu aseita nos inpirfeison ki nu ten. Nu ta konpu sin, si fotu sta sukuru. Panha-l bu klarise-l un kuzinha. Ma sen konpu txeu ki ka ta sabedu nos é kenha. Ah, pa kuza ka sta bunitu mas nau. Kerida, ami é sima fla-u. Ami na se lugar N ka ta baba mas. Pamodi, pera N da-u un izénplu. Un bês, es daba un publisidadi McDonald na tilivizon. Un pon ki txoma Big Mac. Minis uma Santa Maria di pon ku kel uma nhaku karni dentu del. Kantu N odja pasajeru, N fla, Ee, kel-la N ta sai di trabadju, N ta kume manhan. Kantu sai di trabadju ki N bai la na kaxa, N tinha nha denti raganhadu. N sa kume kel uma nhaku pon. N kontinua ku nha denti raganhadu. Kantu N faze kumenda ki mos ba buska traze, E ben ku kel inbrudjinhu si, e txiga e pon el dentu stansia. Kel surizu kaba. N arma franzi testa, N abri kel nbrudju, un padasinhu di pon. N djobe-l, N fla, Nau, ma é ka kel-la ki N kumenda, ma é kel ki sta se tras na dizenhu. E fla, Nau, dona, é kel-la sin, é Big Mac. N fla, Ah, na nton sta sertu, pamodi mi nhos ka ta ngana-m más. E fla, E dóna, e publisidadi é si. Si nu poi sima sima pon é, ningen ka ta ben pa ben kunpra. Bu sa ta odja, kirida, kel-li ki é izénplu. Nhos para di konpu fotu na Photoshop pa nhos ta poi na Facebook. Konsedju ki N ta da-u, tra tudu kes fotu di Facebook ki bu tene. Faze novu fotu bu poi. Bu ta odja si kel ómi ki krê-u se ta larga-u. E ka ta larga-u pamodi e krê-u pa kel ki bo é. Ha? Nhos para, mininu, nhos para bo kuza ka sta bunitu más, minis. Nu aseita nos inperfeison. Mininu, ningen ka perfetu. Nau, divagar na mundu.